Ja, moin tosamen. So, vandaag is Saterdag, de seste Dag. Un wieder geiht in'n Text. Wi sünd jetzt, liggen jetzt bi 352.000 oder fast 353.000. Un wi bruken noch ungefähr 60, 70.000, bit ik mi mien eerste Druckmaschine kopen sull. Also geiht dat nu wieder mit den nächsten Opdrag. So. Nee, vandaag is gor nich Saterdag. Entschuldigung, vandaag is Sünndag, de 7. Den Saterdag heff ik komplett verpennt. Ik heff logen. Also, 7. Dag, Sünndag is vandaag. Ik müss nämlich dringend an't Telefon un heff denn de Tietverloop nich ofschaltet. Ja, un dor plötzlich warrt dat weer tweede Mal düüster. Ik heff nich oppasst, wiel ik ja immer, ik speel ja nich in Düüstern, ne? Ik speel ja immer so bit, ingame so bit 20 Uhr oder wat, wenn dunkel warrt, un denn höör ik op un spool vör, ne? Aver dat is ja nu vull na achtern losgahn. Ja, denn laat ik jetzt mal kieken, dormit dat wieder geiht hier. Dor mutt ik hen. Nee, falsch, dor mutt ik hen. Blödsinn. So, hopentlich hebbt wi wat Vernünftiges dorbi. Dat is wat Lüttjes. 10, 8, na, de groten Opdräge heff ik alle weg. Dat is de gröttste, Ballenpressen un Mahlen. 41. Ja, denn maakt wi dat. Jetzt heff ik de Geräte nich annahmen, wetten dat? Oh, ik glööv, ik spinn. Oh nee. Nee, heff ik nich. Na ja, egal. Ah, Dummheit, Dummheit. Ofbreken, ja. Ja, nu heff ik Geld verloren, aver kann man nich ännern. Ah, ik bün so'n Dussel. Ik bün so'n Dussel. 8000, 8000, dünn. 9000, 72, dünn. Ja. Geräte utlehnen. So, jetzt heff ik Geräte utlehnt. 72, Slag 72, dat is 71, 72. Bi Getreide Werner. Liekut. Oder de Straat af un denn 72. Okay, dat finn ik. Also. Aver dorvon ofsehn, de Hänger hett ok keen Opbau. So, jetzt mutt ik mal kieken. Dünger opladen kann ik hier ok irgendwo. Dat mutt hier irgendwo ween. Ja, ik glööv, hier krieg ik de vull. Ohne Funktion. Apen is se, ne? Oder is se nich apen? Nee, geiht hier nich. Na ja, de fohr ik na 'n Händler hen. Sall mi ok egal ween. Mutt ik eerst mal weer rutfinnen. Ja, so, ik glööv, nu klingt beter. Ik harr mien Mikro wegdreiht. Dat deit mi nu leed, wenn de Opnahme etwa beten blööd klingen deit. Aver jetzt sull 't beter ween. Nu klung dat also holl. Ik harr dat Mikro 50, nee, fast, ja, nich ganz, aver woll en Meter weg. So, ik mutt na 'n Landhandel hen. Ik mutt irgendwo sehn, dat ik Dünger krieg. Hier op 'n Hoff hett nich klappt. Dat is goot to weten, denn kann ik mi hier naher ja noch so de Düngesilos kopen. Sobald ik hier Land hebb, dat ik wat maken kann. So, ik fohr denn even na 'n Händler hen. So, dor sünd wi. Jetzt hoop ik ja, dat dat hier funktioneert. Sonst mutt ik nämlich ümdenken. So, hier kann man kopen. Jetzt hoop ik ja, dat hier ok Saatgoot is. Nee, hier is hier ok nich. Is dat hier denn de Düngerstation? Ok nich. Nee, ja, denn mutt ik ganz anners maken. Dor hebb ik jetzt ok nich an docht. Oh, dat is ja weer wat. Na ja. Ik hebb vergeten, wiel ik so wenig do. Vertell ik jo. So wat ok. Oh. So, weer bi'n Hoff. Un nu, ja. Shop. Ik hebb dor nich an docht, nee. Ik nehm mal Paletten. Düngertank. Nee, dat is flüssig. Ik bruuk Flüssigdünger, ne? Schwienefoder, Saatgoot. Weizen. Mineraldünger, de mutt ik hebben. Woveel sünd dat denn in? 1000 Liter. Ik nehm mal veer. Is ja nich weg, dat Wark. Ene. Twee. Dree. Veer. Noch ene mehr. Un fief. Ja, op de Idee harr ik ok ehr kamen kunnt, ne? Ik mutt mal dat Courseplay ümleggen hier. Wo kann man dat? STRG links un löschen, jawoll. Denn heff ik dat nich duernd in Padd mit de Muus, weetst du? So. Ah, nee. Kiek es. Dit geiht. Oh, dor geiht aver ok, oh, wat, dat warrt düer, du. Ik segg et di. Dat Geld kriggt man, glööv ik, weer gootschreven, wenn man fertig is, ne? Aver mal kieken, villicht langt dat ja. Ik will ok nich unnödig veel utgeven. Ene, twee, dree, veer un fief. So. Ik hoop ja, dat langt. 10 Stück heff ik nu köfft. Ach, dor is noch een. Oder noch twee sogor. So, ik hoop ja, dat langt. Immer noch 72, also, is goot, okay. Un los geiht. So, dor sünd wi. Nummer 72. Nu bün ik ja gespannt. Aver noch even utmaken, noch even utmaken. 20. So. Un los geiht. Ik hoop ja, dat langt, dat ik genoog hebb. Aver so wie de fallen deit, geiht dat leep tügig. Aver ik glööv, dat kriegt wi hen. Dat is so mit de Arbeitsbreite. Oh ja. Dat is in Innenansicht, man kann ja bloots noch Geföhl fohren, ne? Jo, wi hebbt 't schafft. Wi sünd dor mit dör. Hett goot klappt, goot 10 Prozent hebbt wi bruukt. Nu kann ik dat, nu weet ik dat hier ok. Dat kann ja von Koort to Koort kann dat ja ünnerscheedlich ween. Aver hett ja klappt. Goot. Utstiegen. ESC. Zack. Ach so, dat Geld, wat ik weer krieg för 't Saatgood. Also, ah, goot. Afsluten. Un den nächsten Opdrag, wat hebbt wi denn noch? 115 Grubbern, dor gifft blots 1000 för, dat is mi to minn. Hier is Seste dat hööchste. Achte, 44 Düngen. Ballen pressen. 4000. 44, acht Düngen is dat hööchste. Ja, bi mi sünd de groten Opdrääg sünd dör. Ik seh dat woll. Ja. Utlehnen. Kieken, wo 44 is. Wo is denn 44? 43, 42, 44. Op 'n Weg na de Möhle is dat. Also goot, okay. Ja. Akzepteert heff ik dat, ne? Oder wo weer dat? Ja. Ja, datsülve noch mal, blots in Gröön. Aver dor fallt mi in, dat maakt wi denn in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.